Қазақ ұстаздары Британды Кембридж жоғарғы оқу орны әзістемесімен білім беруге машықтанды. Мұндай халықаралық оқыту курстарынан қазір еліміздегі орта және арнаулы оқу орны мұғалімдер өтіп жатыр. Бір ай көлемінде оқытушылар халықаралық тәсілді қазақ тілінде меңгеріп, оны дәріс барысында қолданатын болады. Жетілдіру курстарында жастарға түсетін теориялық, психологиялық салмақтың барлығы елеп екшеліп, оқытушыларға нақты кеңес ұсынылады. Ағылшындық педагогтардың ақыл кеңесі жинақталған кітаптарда таратылды. Балаға жиі көз жекіруден көрі, баланың ішкі жан дүниесіне түсіну, оны оқуға ынталандыру, мотивациясын ояту сияқты мәселелер көтеріледі. Сабақтар өте қызықты өтіп жатыр. Мына кітап осы келгелі бері бізге таратылды. Мұнда нұсқаулық мұғалімге және мұнда берілетін тапсырмалар бар. Тапсырмалардың бәрі өте қызықты.